Telefonunuzun şarj adaptörü bozuldu mu? Yapacağınız çok basit bir hareket gösteriyorum. Şuradan hafif sağa, hafif sola kanıtarak tam ortasından tutarak şöyle çıkartın. Gördünüz mü? Bak. Sonra şunu hafif sağa sola böyle sallayarak bunu da çıkartın. Sonra bunu aldığınız yere gidin. Bu amına kodumu daha 2 gün oldu alalı. Niye bozuldu deyip bunu aldığınız kişinin götüne sokun amına kodum.